dagasag jay bulangan agi ikisti kaadwan di sinirip ko manok analabaga yamadot langana kwartani bakit ko nga ipatulot ko kuma ang masapul ama ientrega inak intaya di manok analabaga mga bakla kunak iti kwan nagsinepektan nagtinirudan manok analabaga sa balit pagnanan kapuruan lagunak ay nagkibayoak madin makatakderi di kwan na ongkak warta nga ientregak taksangga sa tanaabak di agawidak madin tiriknak agkakapsuta agpapabawi taawanan mani darling I'm sorry nahol dapat pinagtutulungan dak jay palengke anapasama ay nanibagat ko di mamatit pambarko kinarati na tengad ko ay nabuong-buong tirupat tanibagat ko kat nalaing gayam black belter taekwondo amin ngayon patayab na ako tarnagdiso asigod met gayam nga hasler ay kido nakarot pungtot ni bakat ko tukul amin na paragpag ko warta ko mga ay anak ko na ipaabak ko nagrigaten aya iti mademonyo parusa ni bakit ko iti naganap ko kaput sugal ay naipaspasugo isu nga dakay abo mo pulang di kay mga sawat na laing judo